Moje miejsce na pogonie. Moje miejsce na pogonie było od zawsze. Tu spędziłam swoje dzieciństwo, swą młodość, nadal tu jestem i nadal tu będę. Dziś po moim policzku łza za łzą ciska. Dziś ktoś zmienia moje miejsce. Dziś ktoś zabiera mi mój las. Kawałek po kawałku, drzewo po drzewie. Trak tak zamienia się w lato. Rechot drzew w kwękanie. Gdzieś w oddali sarenka stoi, pustym, spsiałym, desperackim wzrokiem spogląda. Gdzieś tam locha z wartrakami podąża, jako matka, co chroni swe dzieciątka. Lecz sama podszyta strachem, z rozdartym sercem, nie wie, który kierunek obrać. Dokąd pójść, gdy w rolinę i dom ktoś zamienia. Nawet słońce płacze, ze swej bordowej tarczy strzela promieniami w łowisko. Jakby chciało cofnąć czas, jakby chciało zatrzymać rytm. Spogląda na to wszystko, wielka rozpacz rozrywa moją duszę, wielki spas przeszywa moje ciało. W mojej głowie rodzi się pytanie, dlaczego? Dlaczego w człowieku tyle podłości? Czego? Podłości. Dziękuję. Ja kiedyś zostałam oszukana. Oszukana nie. Za bardzo zaufałam, za bardzo uwierzyłam. Czy było warto? Nie wiem. Kolejna nauczka, kolejne doświadczenie. Gdzieś umykam spontaniczność, gdzieś ulatnia się szczerość. Gdzieś z łzami spływają uczucia. Zaczynam być zbyt bardzo ostrożna. Czy to jest dobre? Nie wiem. Wiem, że to zaczynam być nie ja, ale też wiem, że do swojego ja powrócę. Pomimo wszystko kocham ludzi, pomimo wszystko nadal nie wierzę.